Umwami Yesu abahezagire, Umwami Yesu abahezagire. Umuntu wese arimo aranigana na mugenzi wiwe, amubwira ati: "Sanzara, ikibanza kiruzuye, sanzara, ikibanza kirangiye, nimuje muri biriya bibanza bibiri." Muraryohewe, muraryohewe. Basore, gutera amashyi menshi cyane mwene icyubahiro Evariste, Majoro Generali Majoro Evariste Ndayishimiye. Amashyi menshi, amashyi menshi cyane. Urazi impamvu basabye ko mukomera amashyi? Uravye mu byanditswe byera, ufatiye ku ijambo ry'Imana, wasubira mu Byagezwe ikigabane cya gatandatu, umurongo wa gatandatu n'uw'indwi, hatwibutsa ko ngo abavyeyi ngo bakwiye ngo kwama bafise umwete wo kwibutsa ivyanditswe no kwibutsa amategeko abana, ngo baryamye ngo canke bari ku nzira. Umuvyeyi Evariste Ndayishimiye arabikora adahengeshanya kandi akabikorana umwete. Mumumera amashyi menshi. Ndabibutse, wiyumvira umuvyeyi agwana urugamba rwo kumenya urwaruka, akongera akishyira mu kibanza cy'urwaruka, agatera n'inkuru. Murayibuka? Vuta nikuvute, muvutaji sio kucheza. Yaraye urugomo. Ile milima yote igeuke ugali, Tanganyika yote igeuke supu. Unge ntuze ngo igeuke supu, atara kimwe akora yanyoye urugo. Mukomera amashyi menshi cyane. Ibanga ryo kurera, ibanga ryo kurera cyangwa kukimera urwaruka si ikintu cyoroshye. Urwaruka rufise ingabirano nyinshi cyane, mugabo ibirukura mu nzira bituma rushobora kuja ku murongo ni byinshi, mugabo ibirukura mu nzira navyo ni byinshi nyene. Hariho kunywa itabi, harimo kunywa ibindi byose. Ndabasengeye mu izina rya Yesu, ufise iyo ngorane, impwemu y'Imana igendane nawe, buri kimwe cyose kigende neza. Pokea katika jina la Yesu. Uyu munsi muraronka amavuta, kandi amavuta nasizwe, attention, nasize amavuta atari amamesa, yanasizwe amavuta akomeye. Uburundi mubukomera amashyi menshi cyane, komera amashyi menshi cyane indongozi Imana yaduhezagije mu gihugu cy'u Burundi. Komera amashyi menshi cyane aba artistes bose bari hano. Uzi impamvu ndababwira ngo bakomere amashyi menshi cyane? Uravye mu Migani ikigabane c'17, umurongo w'umunani, haravuga yuko ingabire y'umuntu ari nk'agaciro k'ikibuyenge kinini ngo ku maso w'uyihawe, siko? None ngo kandi agira ukuboko kwiza ngo aho agiye hose. Ni ukuvuga mwaje ngaha kubera ingabirano Imana yahaye bariya, ngo kubera bagize ukuboko kwiza aho bagiye hose. Ca nibuka sokuru nyiricyubahiro Petero Nkuru Nziza, hari ijambo yavuze rikomeye. Kenshi arakunda abantu bita aba DJ, baza bavuga ngo aba DJ beza beza twabahawe n'Imana. Abaririmbyi beza beza twabahawe n'Imana. Izo ni ingabire z'Imana. Mwikomere amashyi menshi cyane, mwaraheze igihe. Imana ikomeze kubaha umugisha, ibarindire muri kino kibanza, buri kimwe cyose kigende neza ku bw'ubushobozi bw'Imana muri Kristo Yesu. Amen.